צום היינט געלערנט סייעתא דשמיא בבא בתרא דף צדיק ד' איז מיר רעדן אפאר מינוט איז אזוי אונז האבן געזען די גמרא די גמרא געברענגט אראפ די מימרא פון רב די מימרא פון רב קטינא אז די וואס שטייט אין די משנה אז המוחה פסח חברו איז מקבל עליו רובע טינופת טינופת מיינט צו זאגן קטניות מיינט נישט זאגן עפר. און די גמרא האט געפרעגט צו דעם אויף דעם א קשיא פון א מימרא פון רבה בר רב חייא כותספאה משמיה דרבה אז בורר צרור מגרנו של חברו נותן לו דמי חיטים נותן לו דמי חיטים איז פון דעם פון דעם זעט די גמרא אז אז די פשט איז אז אפילו א צרור עס דארף נישט זיין דווקא קיין קטניות יא איז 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 אויך דא די איז אויך איז אויך דא די הלכה אז די מוכר דארף דארף נישט צושטעלן במקום דעם תבואה זעט מען נישט ווי די מימרא פון רב קטינא. דעם מאכט די גמרא א נפקא מינה פון רובע מיט פחות מרובע, אזוי האט מען געזען די המשך פון די גמרא. יעצט די שאלה איז וואס איז די סיבת החיוב, וואס איז די סיבת החיוב פון די מימרא פון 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 רבה בר רב חייא בשם בשם רבה אז נותן לו דמי חיטים, אז מען געבט דמי חיטים, לכאורה וואס האב איך גענומען פון דיר, איך האב גענומען א שטיינדל, איך האב גענומען א שטיינדל, וואס איז שייך צו זאגן, וואס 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 בין איך מחויב, א שטיינדל קענסט גארנישט, וואס וואס איז עס, איך האב גארנישט גארנישט שאדן געמאכט, יא, איז דער רשב"ם, דער רשב"ם, דער רשב"ם זאגט אין דעם צוויי פשטים, אדער דער רשב"ם איז אז די הפסד איז אז ער מפסיד אין די מוכר, ווייל למעשה ווען ער פארקויפט צו יעצט מיט די חיטים איז עס יעצט איז איז יעצט ווען ווילאנג ס'איז אויסגעמישט איז עס ביי די מוכר אזוי ווי חיטים, יא, און יעצט האסטו אוועק האסטו און יעצט מיטן ארויסנעמען האסטו עס געמאכט אויס חיטים, האסט געמאכט ס'איז געבליבן א שטיין אזוי ווי מ'זאגט אזוי ווי, אדער ניין, אז באמת איז נישטא קיין היזק גמור. אז די אפרורת איז נישט קיין ממון גמור, אפילו הכי מיחייב מדינא דגם הוא, אזוי ווי שורף צרור של חברו, ווייל דער רשב"ם זאגט די הלכה איז ווי ר' מאיר אז דא דינא דגם הוא. זאגט דער רשב"ם אז מיט דעם איז אנדערש ווי גרמא בנזיקין פטור, דער רשב"ם מאכט די הבחנה דא א חילוק פון גרמא גם הוא, ווייל דארטן זאגט דער רשב"ם איז די היזק ניכר, ביי גרמא בנזיקין די היזק איז ניכר, נאר וואס דען, די חסרון איז אין די מעשה היזק אז ווייל ער האט נישט מזיק געווען בידיים, נאר ער טוט עס, נאר וואס דען ער טוט יעצט א זאך וואס שפעטער וועט קומען א היזק, אבער אבער מה שאין כן זאגט דער רשב"ם גם הוא וואס איז חייב איז א אופן וואס איז דא א מזיק בידיים, נאר וואס דען דער חסרון איז אז דער היזק איז נישט ניכר, אזוי דאס די ווערטער פון רשב"ם, אביסל שווערע הבחנות אבער דאס די ווערטער פון רשב"ם, רשב"ם וויל מאכן א חילוק צווישן גרמא און גם הוא. בעצם האבן מיר שוין אנגעהויבן צו האבן גערעדט אינעם שיעור, איך וועל נישט איבערגיין נאכאמאל, אבער צו האבן גערעדט אז ס'איז דא ס'איז דא איך וועל נישט איבערגיין באריכות, די ווארט איז אז ס'איז דא דער רשב"ם האלט אז ס'דא א חילוק פון גרמא און גם הוא, דער רשב"ם האלט אפילו למאן דטעין דינא דגם הוא איז מסכים אז גרמא איז פטור, און ממילא זאגט דער זוכט דער רשב"ם די הבחנה, די הבחנה א חילוק פון די צוויי זאכן, ווייל ס'זאל גיין א מקום צו טענה'ן אז גרמא און גם הוא זענען ביידע די זעלבע זאך, זענען ביידע די זעלבע זאך, און און ממילא איז אין הכי נמי, דער וואס שטייט אז די וואס לערנט פשט אין סוגיא אז מ'גייט דא מיט די מיט די מיט ר' מאיר וואס איז דא אין דינא דגם הוא, ווייל די הלכה איז אזוי ווי אים זאגט דער רשב"ם, אזוי האלט רש"י אין כתובות פ"ו, און דער ר"י מיגאש אין תשובות ר"י מיגאש סימן ע"ו, יא. יא אבער דארפסט נישט, האסט האסט יעצט נישט קיין קשיא פון, האסט יעצט נישט קיין קשיא פון די דין פון גרמא בנזיקין פטור, אין הכי נמי, דאס גייט למאן דלא דן דינא דגם הוא, אבער דער רשב"ם האלט נישט אזוי, אונז האבן גערעדט אז אז קען זיין ס'תלוי אויכעט וואס די ניקוד פון די צוויי ווערטער זענען, צו ס'איז גרמא גרמיה, וואס דעמאלטס איז עס בעצם די זעלבע זאך נאר א לשון רבים לשון יחיד, און מענטשן מאכן נישט קיין הבחנה צווישן לשון רבים לשון יחיד, אזוי איז א זאך אין שפראך, איז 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 אדער אז ניין אז ס'איז גרמא און גרמי, וואס דאס איז דעמאלטס מער הדגשה. אויף גרמי איז מער כבוד זאגט דער לבוש ווי ווי גרמא, ממילא איז דא די נקודת הדברים איז דאס איז מער דירעקט דאס איז ווייניגער דירעקט, ממילא די שאלה איז וואס איז די הבחנה, ס'איז דא ס'איז דא כללים אין דעם צו נישט. אקעי סאו דא קריכט מען אריין אין די זאך וואס מ'האט שוין אסאך אסאך מאל געהאט אין די גמרא, די זאך די גרויסע מחלוקת ראשונים, סאו וויל איך געבן א שטיקל overview אביסל צו כאפן אביסל די נקודה, אבער מ'זאגט זייער זייער בקיצור, but א שטיקל א שטיקל אביסל מער אביסל מער די הבנה פון הבנה פון די סוגיא אביסל מער צו פארשטיין דא וואס גייט פאר. זאך אזוי, די זאך איז אז מצד אחד האמער האמער מצד אחד זאגט האמער קודם כל די עצם זאך דארף מען וויסן, די עצם זאך צו זאגן איז דא א חילוק פון גרמא גרמי איז קלאר אז אין די גמרא ווערט נישט דערמאנט די חילוק, ס'איז קלאר אין גמרא ווערט נישט דערמאנט די חילוק, די נידון צו ס'איז יא דא א חילוק איז א חילוק איז א נידון בדברי הראשונים, בדברי הראשונים, די ראשונים זענען די וואס הייבן צו מאכן די חילוקים, אבער אין די גמרא אליינס זעט מען נישט קיין חילוק פון גרמא גרמי, שטייט נישט אין גמרא קיין ערגעץ אז אפילו מאן דאמר דנין דינא דגם הוא אבער גרמא איז פטור, שטייט נישט נישטא קיין איין אזא גמרא, יא נישטא אזא גמרא, די נידון איז אין די ווערטער פון די ראשונים, מיר זעען שוין די ראשונים האבן א סיבה פארוואס זיי זאגן אזוי, אבער די נידון איז ווערטער די ראשונים, און באמת די אמת די ערשטע ראשון וואס לכאורה הייבט אן צו מבחין זיין די חילוקים איז דער רשב"ם ביי אונז, רשב"ם ביי אונז איז די ערשטע ראשון, אבער למעשה. די רשב"ם ביי אונז איז נישט אזוי קלאר די חילוקים וואס די רשב"ם מאכט, מיר זעהן שוין די רמב"ן פרעגט אויף דעם, but די די די. דער וואס איז בעצם אוועק שטעלט אוועק שוין אביסל מער כללים אויף דעם איז בעצם די ר"י, די ר"י אין עטליכע מקומות אין ש"ס, די ר"י, און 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 אויף דעם איז שוין דא שפעטער ממשיכי דרכו וואס דינגען זיך אביסל וואס איז בעצם די ריצב"א, די ריצב"א די תלמיד פון די ר"י רבינו יצחק בן אברהם משאנץ, די ברודער פון די ר"ש משאנץ, די עלטערע ברודער און די רבי פון די ר"ש משאנץ. ר"ש משאנץ א תלמיד פון די ר"י אויך, but ער האט שפעטער געלערנט די ריצב"א איז געווען די ממלא מקום פון די פון די פון די פון די פון די ר"י, יא, ס'איז דא צוויי ריצב"א, ס'איז דא די ריצב"א רבינו יצחק בן רבי אשר הלוי וואס דאס איז דאס איז דאס איז דאך א תלמיד פון רש"י נאך א תלמיד פון רש"י, און ס'איז דא די ריצב"א וואס אונז רופט מען רבינו יצחק בן רבי אשר משאנץ וואס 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 דאס איז די בעל דאס איז שוין די בעל התוספות. און דאס איז די עיקר ריצב"א, נארמאל אין תוס' שטייט ריצב"א מיינט עס מיינט עס מיינט עס מיינט עס דאס. על כל פנים, און און אז אז אסאך מאל שטייט ריצב"א אסאך מאל שטייט ריב"א, יא מ'קען עס זאגן ביידע וועגן. על כל פנים, יעצט יעצט איז למעשה למעשה איז די זאך אזוי, אין אסאך פלעצער אין ש"ס שטייט אין די גמרא א גרמים לנזיקין איז פטור, יא אונז האבן געהאט די גמרא בבא קמא, כ'ווייס דף מ"ח, דף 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 נ"ה, נ"ו, דף נ"ט, דף ס', די גמרא ביי אונז אין בבא בתרא דף כ"ב עמוד ב', און מצד אחד זאגט שטייט קלאר אין די גמרא גרמים לנזיקין איז פטור, די גמרא איז מדגיש גרמים לנזיקין איז פטור מיינט אבער נאכנישט צו זאגן אז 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 נאך אלץ איז גרמים לנזיקין איז נאך אלץ אסור, און נאך א זאך אפילו נישט נאר דאס אפילו ס'איז פטור מיינט נאר ס'איז פטור מדיני אדם מדיני שמים איז מחייב, יא. ס'איז אפילו מ'זאגט פטור, סיי קודם כל אז ס'איז אסור לכתחילה איז עס אסור, און סיי אפילו בדיעבד איז דא א חיוב, ס'איז א חיוב לשמים, אבער ס'איז נישט קיין, ס'איז אנדערש, שוין געזען אמאל די קצות תוס' זאגט אז ס'איז דא א חילוק, ס'איז דא א חילוק פון אין חיוב דיני שמים, ס'איז דא צוויי מיני חיוב דיני שמים, ס'איז דא חיוב דיני שמים אז בית דין צווינגט נישט אבער בעצם האסטו א חיוב, דא אמאל חיוב דיני שמים מיינט צו זאגן אז ס'איז בעצם בעצם נישט דא קיין חיוב, יא, און על כל פנים איז דא פלעצער וואס מ'זאגט א גרמא לנזיקין מיינט אז ס'איז בעצם ממש דא א חיוב נאר בית דין צווינגט נישט אויף דעם, ס'איז דא פלעצער וואס מ'זאגט אז ס'איז בעצם נישט דא קיין חיוב, יא, על כל פנים. דאס איז די כלל פון גרמא לנזיקין פטור. מצד שני האט די גמרא עטליכע מקומות אין ש"ס וואס די גמרא אין די גמרא שטייט, יעצט דארף ארויסברענגען א נקודה, איבעראל וואס שטייט גרמא לנזיקין פטור, שטייט נישט קיין ערגעץ אין די גמרא אז דא עפעס א מחלוקת תנאים וועגן דעם, ווערט נישט דערמאנט קיין תנאים, ס'ווערט נאר דערמאנט אמוראים, בדרך כלל אפילו בעיקר ווערט דערמאנט סתמא די גמרות אויף דעם, okay? מצד שני איז דא עטליכע גמרות אין ש"ס, בבא קמא דף ק', די גמרא בכורות דף כ"ח, און שפעטער אין בבא קמא אויך, בעיקר די צוויי מקומות, דארט ווערט דערמאנט בפירוש אז ר' מאיר איז דן דינא דגמי, ר' מאיר דן דינא דגמי, און און שפעטער דא אויך לשונות אין די גמרא, אין בבא קמא דף צדיק ח' און אין דף ס"ב אויך אין בבא קמא און כתובות דף פ"ו, מאן דדן דינא דגמי, okay so האמיר דריי מיני גמרות, ס'האמיר גמרא וואס שטייט גרמא לנזיקין פטור, ס'האמיר מיני גמרא וואס שטייט ר' מאיר דן דינא דגמי, דארט דערמאנט מען יא תנאים, יא, אין די פריערדיגע גמרא ווערט נישט דערמאנט קיין תנאים נאר אמוראים, און נאך האט מען מאן דדן דינא דגמי מאן דלא דן דינא דגמי, דא האט מען עטליכע גמרות. איז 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 רש"י רש"י שיטת רש"י שיטת רש"י איז אז רש"י ווען מ'קוקט אריין אין רש"י רש"י קיין שום פלאץ אין ש"ס מאכט נישט רש"י קיין הבחנה צווישן גרמי און גרמא. רש"י מאכט נישט קיין הבחנה צווישן גרמי און גרמא. און באמת פשטות זעט אויס אז אזוי איז טאקע שיטת רש"י. אזוי איז די פשטות, אזוי לערנט אפ די רמב"ן, כאן די רמב"ן האט געמאכט א קונטרס וואס הייסט קונטרס דינא דגמי סוף מסכת בבא בתרא, און אזוי לערנט אפ די רמב"ן אין קונטרס דינא דגמי, אזוי אויך אין זיינע חידושים בבא בתרא דף כ"ב עמוד ב', דארט קען מען אביסל מער זען פון ווי ער נעמט עס פון רש"י, שוין זאגן, אבער ער האט האט א זייער א שטארקע רש"י, און די רמב"ן די רמב"ן אליינס אין זיין קונטרס דינא דגמי זאגט ער, ודינא דגמי וגרמא בנזיקין חדא מילתא לדעת רש"י ז"ל, ותמצא זה רמוז בפירושו בכמה מקומות דוק ותשטח, אבער אין בבא בתרא דף כ"ב עמוד ב' איז עס מדייק פון רש"י, ווייל רש"י'ס לשון איז א גרמא בנזיקין אסור שטייט אין די גמרא, זאגט רש"י אין דף בבא בתרא, אפילו מאן דאמר דלא דן דינא דגמי איז פטור מלשלם, אסור לגרום, און כשבא איז על כל פנים וואס מ'זעט אין רש"י שטעלט עס קלאר צוזאם, רש"י לערנט אז וואס? אז גרמא בנזיקין פטור גייט גרמא בנזיקין אסור זאגט רש"י איז אפילו דער וואס זאגט אז וואס? אז גרמא בנזיקין איז פטור. אין אנדערע ווערטער רש"י האלט אז ס'דא א מאן דאמר וואס זאגט אז גרמא בנזיקין איז חייב, און ווער איז דער מאן דאמר? דער מאן דאמר איז דן דינא דגמי. So רש"י בעצם שטעלט דא צוזאם איין רש"י, האט רש"י צוזאמגעשטעלט די אלע דריי גמרות, לויט רש"י איז דא איין זאך, נישט קיין חילוק פון גרמא און גרמי, לויט רש"י וואס מ'דארף לויט רש"י אייביג זוכן איז, וואס מאכט עס הייסן גרמא און גרמי? וואס הייסט, פארוואס הייסט עס נישט דירעקט? יא אבער אבער אין גרמא גרמי נישט קיין נפקא מינה, יא די point איז נאר וואס איז די קו וואס שטעלט אוועק וואס הייסט דירעקט, יא. דאס איז א שאלה אפילו לויט רש"י אויך, אבער עס איז נישטא קיין חילוק לויט רש"י וואס איז גרמא וואס איז גרמי, ווייל לויט רש"י איז גרמא גרמי די זעלבע זאך, נישטא קיין חילוק פון גרמא גרמי, און אזוי ווי זאגט די רמב"ן איז שוין מדייק אזוי אין רש"י, יא. איז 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 וואס הייסט א נזק וואס איז וואס איז עקיף, וואס הייסט ישיר, וואס הייסט דירעקט און אינדירעקט, דאס דארף מען יא מבחין זיין לויט רשי, אבער על כל פנים לויט רשי איז נישט קיין נפקא מינה פון גרמא גרמי, דאס איז שיטת רשי, אזוי נעמט אן די רמבן, אזוי נעמט אן אויך די שך אין אין סימן שפ ו, וואס דער שך האט א לאנגע אריכות אויף די ענין פון די ענין פון גרמי און גרמא, און אז און לאפוקי די ים של שלמה, די ים של שלמה אין בבא קמא וויל טענה'ן אז רשי האלט אויך ס'איז דא א חילוק פון גרמא גרמי, ער וויל יא טרייען צו טענה'ן אזוי, אבער על כל פנים. אבער דער רמבן און אזוי אויך דער שך, דער שך ברענגט די ים של שלמה, דער שך למעשה איז מסכים צו דער רמבן, אז פשט לויט רשי איז נישטא קיין נפקא מינה פון גרמא גרמי, בפשטות דאס איז שיטת הרמב ם אויך, דער רמב ם מאכט נישט קיין חילוק פון גרמא גרמי, דער רמב ם מאכט נישט קיין חילוק פון גרמא גרמי, בפשטות איז די פשט איז די שיטת הרמב ם איז אויך אזוי, אז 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 נישטא קיין חילוק פון גרמא גרמי, און און אין הכי נמי, די שאלה צו דא אין דינא גרמי צו נישט דא אין דינא גרמי, דאס איז בעצם די שאלה, okay, פיין. יעצט דאס איז דאס איז בעצם די שיטה פון די שיטה פון. די שיטה פון וויאזוי הייסט עס נאך? שיטה פון רשי, שיטה פון רשי, okay? So יעצט לאמיר גיין, איך זאג יעצט איך גיי איבער בקצרה מאוד, איך געב א שטיקל סקירה אזוי ווי מ'זאגט אזוי ווי אזא overview, וואס זענען אנדערע שיטות הראשונים. איז למעשה די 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 שיטה פון די אה, און למעשה ווען מ'קוקט אריין אין רשי, איך וויל נישט איבערגיין יעצט איבעראל ווי רשי, אבער מ'קוקט אריין אין רשי און מ'וויל זען אין רשי אביסל, so וואס איז די הבחנה, דאס הייסט ווען הייסט עס דירעקט ווען הייסט עס נישט דירעקט, איך זאג ס'איז נישט קיין חילוק פון גרמא גרמי, אבער ווען ווען הייסט עס גרמא גרמי און נישט און נישט א געהעריגע מעשה נזק, איז רשי מביא כל מיני conditions, כל מיני תנאים, א' אז א פגיעה וואס קומט מכח שני, ס'קומט נישט דירעקט, ס'קומט פון כוחו של המזיק, ב' אז ווען בשעת די בשעת די עשיית המעשה איז די תוצאה נאכנישט געווען מזומן לבוא, יא, די מעשה אליינס קען נישט מזיק זיין אן קיין אן נאך א cause, יא, אן נאך א cause, און דריטנס אז די מעשה האט נישט די די מזיק האט נישט געטון קיין מעשה בגוף הניזק בגוף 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 הניזק, יא, ווייל די typical מעשה למשל איז איך ווייס א מענטש א מענטש א מענטש ווארפט עפעס א כלי לאמיר זאגן ס'דא קרעים וכסתות, יא. וואס יעצט די כלי וואלט געדארפט פאלן די קרעים וכסתות זאל גארנישט געשען, און איך בין געגאנגען איך האב ארויסגעשלעפט די קרעים וכסתות, יא, so איך האב נישט געטון קיין מעשה אין די גוף הדבר, יא, איך האב נישט געטון מעשה אין די גוף הדבר, דאס איז נאך א הבחנה ווען ס'הייסט וואס הייסט גרמא, על כל פנים, ס'דא נאך אביסל הבחנות וואס מ'קען אפשר מדייק זיין רשי, אבער דאס איז מער ווייניגער די הבחנה וואס איז משמע פון רשי, און לויט רשי למשל, די רשי גייט לייגט צו נאך א נקודה עטליכע מקומות אין גיטין און אנדערע פלעצער, אז. נישט נאר ווען ער טוט נישט קיין מעשה בגוף הניזק, אפילו ווען ער טוט א מעשה בגוף הניזק אבער ער טוט עס דורך מחשבה, הייסט אויך א געוויסע סארט מין אומדירעקטקייט. על כל פנים, דאס איז די מהלך פון שיטת רשי, שיטת רשי, okay? יעצט, יעצט, אבער, דא וויל איך ארויסברענגען א וויכטיגע נקודה. בסדר, לויט רשי איז נישט קיין נפקא מינה. יעצט, שיטת, לויט רשי איז דא מחלוקת, ר' מאיר האלט דא דין גרמי, האלט מען מחייב גרמא, און האלט נישט מחייב גרמא. יעצט, מיין question איז, איז לויט ר' מאיר, דא בכלל א קאטעגאריע פון גרמא? אדער אויב מ'זאגט אז ר' מאיר איז מחייב, איז נישטא קיין קאטעגאריע פון גרמא, בעצם ר' מאיר איז מחייב אפילו גרמא. וואס מיין איך צו פרעגן? אדער אין א אנדערע נוסח, איז ר' מאיר מחייב איז א דין דאורייתא אדער דין דרבנן? פשט איז, קען זיין אז וויפיל ר' מאיר, דער וואס האלט אז מ'איז פטור, אוודאי האלט ער אז דא א קאטעגאריע וואס הייסט גרמא, און האלט אז דאס איז נישט, הייסט נישט דירעקט, ממילא דא איז מען פטור. קען זיין ר' מאיר, ר' מאיר סך הכל דינגט זיך, ר' מאיר האלט אז ס'נישט קיין נפקא מינה, ער האלט אז נישט קיין נפקא מינה בכלל. אדער ר' מאיר, ר' מאיר איז אויך מסכים אן נפקא מינה, ר' מאיר האלט אז ס'איז טאקע דא א קאטעגאריע וואס הייסט גרמא, אבער די קאטעגאריע פון גרמא איז אויך מחייב, פארוואס איז עס מחייב? א דין דרבנן, דין דרבנן, אבער טאקע נישט קיין דין דאורייתא. דאס איז נאך א שאלה וואס די וואס זענען עוסק אין די דינים פון גרמא און גרמי, די סוגיא, איז מען דן דאס איז דאורייתא צו דרבנן, צו לר' מאיר איז דן דין דגרמי. אפילו מיר זאגן לויט ר' מאיר איז מחייב גרמא אויך, איז עס דאורייתא אדער דרבנן? יא, ס'איז נאך א שאלה וואס די ראשונים זענען זייער דן. Okay, יעצט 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 דאס איז נאך א זאך וואס די ראשונים זענען דן. די די פשטות די פשט די ראב"ן זאגט בפירוש אז ס'איז נאר דין דרבנן. די ראב"ן זאגט בפירוש אז ס'איז נאר דין דרבנן, איז נאר דין דרבנן. האט ער פארשטאנען, האט פארשטאנען אז לויט ר' מאיר איז אויך א נייע קאטעגאריע, יא, און ממילא אויב אזוי פארוואס איז טאקע מחייב? פשט איז ר' מאיר, ר' מאיר איז מחייב, באלד זען פון ווי זיי נעמען עס, עס איז דא כל מיני ראיות עס איז דרבנן צו דאורייתא, איז דא נפקא מינות, דא גרויסע נפקא מינות, אבער איך וויל אויפשטעלן א וויכטיגע נקודה, אפילו מען לערנט צו דרבנן דארף מען נאך אלץ קלערן א שאלה, so אויב זאגט מען דרבנן די פשט איז א קנס, האט א גדר פון א קנס, אדער ס'מוז נישט מיינען, ס'קען זיין ס'איז נישט קיין קנס, נאר וואס דען? ס'איז א חיוב, נאר וואס דען? מן התורה איז נישט דא קיין חיוב, מדרבנן איז יא דא א חיוב, וואס איז פשט פון אזעלכע זאכן אז מן התורה איז נישט דא קיין חיוב מדרבנן יא א חיוב, מיינט נישט אייביג צו זאגן ממילא אלא מאי איז עס קנס, מיינט נישט מיינען ס'מיינט נישט מיינען ס'מיינט קנס, יא, נישט מיינען ס'מיינט קנס, ס'קען זיין אז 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 כ'ווייס אזוי ווי תקנות, אזוי ווי נאך תקנות, יא, כ'וויל נישט אריינגיין אין די גדר פון קנס, מ'דארף עס מסביר זיין, כ'וויל נישט יעצט אריינגיין אין די פרט, על כל פנים זאג איך אפילו אין דעם איז אויך דא א שאלה, okay? יעצט די. למעשה, למעשה, דאס איז שיטת רש"י. די, אזוי האט מען געזאגט, די רשב"ם בעצם איז שוין אין די סוגיא, די רמב"ם לערנט, רשב"ם לערנט נישט אזוי, רשב"ם האלט אז דער מאן דאמר וואס האלט דינא דינא גמיר חייב ר' מאיר איז אבער אויך מסכים אז וואס? אז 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 איז אויך מסכים אז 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 גרמא איז פטור. סאו רשב"ם איז די ערשטע וואס הייבט אן צו מאכן די הבחנה, אבער דער וואס איז בעצם מרחיב אויף דעם און זאגט אז ס'ווערט און ס'ווערט מיוחס על שמו און זאגט אזוי ווי איז די שיטה פון די ר"י. די ר"י, די אייניקל פון רש"י, איז ער זאגט ס'איז דא א חילוק פון גרמא און גרמי, אפילו אונז פסק'ען ווי ר' מאיר אז גרמי איז חייב, אבער גרמא איז פטור, גרמא איז פטור, די תוס' ברענגט אראפ די שיטת הרי אין בבא קמא דף נ"ד, און די בבא מציעא דף ע"ו, און דארט ברענגט ער עס בשם די רי, אבער אפילו אן בשם די רי ווערט עס דערמאנט סתמ'דיג אין תוס' אין כל מיני מקומות אין שס, כל מיני מקומות אין שס, אז ס'איז דא א חילוק פון גרמא און גרמי, ס'איז דא א חילוק פון גרמא און גרמי. שאלה נאר, okay וואס, אבער אזוי, יעצט מוזטו געבן אן הבחנה ווען איז גרמא ווען איז גרמי, ווען הייסט עס מער דירעקט און ווען הייסט עס ווייניגער דירעקט, יא? וואס איז די הבחנה? איז דא הבחנה אדער נישט דא קיין הבחנה? דאס איז די שאלה. איז די רי מאכט נפקא מינות צו דארטן ווי די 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 ווען די רי מאכט נפקא מינות צווישן גרמא און גרמי אז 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 צו זאכן זענען זאכן זענען געשען גלייך צו זאכן געשען שפעטער, און די באמת די ראש זאגט די ראש בעצם אין די תוך חושן משפט שפ"ו ברענגט אראפ די ראש, די ראש אין תשובת הראש אין סימן נ"ח אות ו' שטעלט אוועק שטעלט אוועק עס מער שטעלט עס מער אוועק אזוי ווי כל מיני כללים וואס וואס בעצם די ראש גייט מיט די שיטה פון בעל התוספות אז ס'דא בעצם א חילוק פון גרמא גרמי כל מיני כללים אבער אמת איז אפילו אין די ראש אליינס די זעלבע זאך אין די רמב"ן דארף דארף מען אסאך לימוד אסאך לימוד מ'זאל ארויסהאבן די פונקטליכע כללים אין דעם און דאס איז מיר יעצט נישט אריינגיין ווייל ס'איז א לימוד בפני עצמו ממש א לימוד בפני עצמו ווייל באמת די רמב"ן וואס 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 האלט אז ס'דא א חילוק פון גרמא גרמי די רמב"ן איז דאך א תלמיד פון רבי יהודה בן יקר און פון ר' נתן פון ר' נתן בן ר' מאיר זיי זענען תלמידים פון די ריטב"א איז ממילא אפילו זייענדיג פון די חכמי ספרד אבער ער האלט דערהאנט אז ס'דא א הבחנה פון גרמא גרמי. און דער רמב"ן קאכט זיך זייער שטארק, דער רמב"ן זאגט חילוקים, דקות'דיגע חילוקים, אבער ס'איז א לימוד בפני עצמו, קונטרס דיני גרמי פון דער רמב"ן איז א לימוד בפני עצמו, סאו ווען ער וויל איך נישט יעצט אריינגיין אין די קאמפליצירטע חלקים, ווען הייסט גרמי ווען הייסט גרמא, איך האב נאר געוואלט קודם איבערזאגן אביסל די picture אויף די זאך. למעשה האב איך דא נאך א וויכטיגע נקודה זייער וויכטיג ארויסצוברענגען. וואס? וואס טוט די שך אין זיין הקדמה? ניין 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 איך האלט נאך נישט דארט, איך האלט נאך ווייטער שך. דער ריטב"א, דער ריטב"א, רבינו יצחק בן אברהם, יא, איז די ריטב"א וואס דאס הייסט נאך תוס' ברענגט עס אין עטליכע פלעצער אין בבא קמא דף נ"ד, אין בבא קמא דף ע"א, אין בבא בתרא דף כ"ב עמוד ב', אין כתובות דף ל"ד, איז די ריטב"א שיטה איז ניין, די ריטב"א שיטה איז אז ער האלט אויכעט אזוי אז גרמי און גרמא איז נישט די זעלבע זאך, גרמי און גרמא איז נישט די זעלבע זאך, יא, אבער ער האלט אז די חילוק פון גרמי און גרמא איז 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 א חילוק איז איז בעצם. בעצם זאגט ער איז א חילוק, ער האלט אז די גאנצע חיוב פון גרמא איז נישט מער ווי א קנס, נישט מער ווי א קנס, נישט מער ווי א קנס, און די חיוב פון גרמי איז נישט מער ווי א קנס, און ממילא, איך האב פריער געזאגט אפילו מען האלט אז חיוב אז אז דא א חילוק פון גרמי און גרמא מוז נישט זיין ס'איז א קנס, ס'קען זיין ס'איז דאורייתא, ס'קען זיין ס'איז דרבנן, יא, אבער דרבנן מיינט נישט קיין קנס, ער האלט ס'איז א קנס, ממילא וואס איז די point וואס איז א קנס? אויב ס'איז א קנס, די פשט איז דא איז א שאלה פון policy, ווען מען קנס'עט יא ווען מען קנס'עט נישט, ס'איז נישטא קיין doctrine צו דעם, ס'איז נישטא קיין מהלך אויף דעם, ס'איז א שאלה ווען, בדרך כלל איז ס'איז א policy שאלה, ס'איז א שאלה ווען מען קנס'עט און מען קנס'עט נישט, און ממילא, אזוי ווי חז"ל זאגן אסאך מאל, מען קען נישט מדמה זיין גזירות לגזירות, און ממילא דארט ווען חז"ל האבן געקנס'עט, די פשט איז ווייל ס'איז געווען א need צו קנס'ענען, און דא איז נישט געווען קיין need צו קנס'ענען, ס'איז א שאלה פון policy, יא, און ממילא זאגט, ממילא זאגט ער, דארפסט נישט אוועקשטעלן קיין כללים. דארט ווי חז"ל זאגן האבן זיי געזאגט, נישט געזאגט נישט געזאגט, קענסט נישט קענסט נישט גיין אפלערנען, די פראבלעם אביסל בלויז די ריבוא איז ווייל די המשך פון אונזער גאנצע סוגיא זעט די גמרא זיך יא צוגעשטעלט פון איין פלאץ אויף צווייטע פלאץ, וואס די ראשונים זענען שוין מעיר די נקודה אויף די שיטת הריטב"א, אבער למעשה דאס איז שיטת הריטב"א, okay? So יעצט די די ש"ך אין זיין קונטרס, זיין ש"ך אין סימן שפ"ו, איז דא א אינטערעסאנטע זאך, די ש"ך האב איך שוין אמאל איבערגעזאגט, די ש"ך הייבט אן. אנפאנג אנפאנג סימן שפ"ו וואס דאס איז די סעיף וואס דארט שטייט די דינים פון דיני גרמי, זאגט די ש"ך אז הנה ראיתי הרמב"ן האריך מאוד בדיני גרמי בסוף חידושו בבבא בתרא שלו, והתחלתי לעשות חיבור וביאור ופלפול על דבריו, אך באשר ראיתי כי עיקר יסודו של סופר דיני גרמי דאורייתא, ומחמת זה מוכרח לחלק בחילוקים איזה נקרא דיני גרמי ואיזה נקרא גרמא, כדי שלא ישתו זה זה, ווייל אויב ס'איז דאורייתא דארף עס זיכער האבן א מורא'דיגע גאון, אפילו די רבנן האבן געשמועסט, אבער אויב ס'איז דאורייתא דארף עס זיכער האבן א מורא'דיגע doctrine, ווען יא ווען נישט, על כן הכרח להאריך בזה, אמנם לפי מה שנראה לי עיקר דדיני גרמי אינו דאורייתא, איך בלייב עס נישט דאורייתא, נישט מער וואס דען ער בלייבט ווי די ריטב"א דארטן אלס א קנס, על כן חזרתי לאחורי מלעשות החיבור הנ"ל, ס'פעלט שוין נישט אויס דער חיבור, יא. זאגט ער, פעלט נישט אויס די גאנצע חיבור, זאגט ער, ווייל למעשה ער איז convinced אז וואס, ווי די שיטת הריצב"א איז נישט מער ווי א קנס, אז ס'נישט מער ווי א קנס איז נישט מער ווי א policy שאלה, מיינט ס'נישט דא קיין כללים אין דעם, וואס הייסט policy מיינט, פלעצער וואס איז געווען זייער שכיח האבן חז"ל געקנס'עט, ס'נישט קיין שייך, נישט קיין intrinsic שאלה, פלעצער נישט שכיח, מיינער, וואס איז שייך צו מאכן כללים, ס'נישט שייך צו מאכן קיין כללים אויף דעם, יא, נישט שייך צו מאכן קיין כללים אויף דעם, אבער זאגט ער עם כל זה אמרתי להעיר דברי הרמב"ם בדינים השייכים לסימן זה, שוין אמאל געזאגט אז ווער ס'מאכט א חשבון אויף די ש"ך, דא איינער ווערהאפטיג וואס האט געשריבן א דאקטאראט אויף די ש"ך, האט ער אויסגע'חשבונ'ט אז די ממוצע וואס די ממוצע נארמאל פון די ש"ך, יא, אויף זיין פירוש וואס ער שרייבט, די ממוצע איז בעצם נארמאל פאר סעיפי שולחן ערוך, איז די ממוצע איז נוצט אביסל ווייניגער ווי 1000 ווערטער אויף א סעיף שולחן ערוך. איז און דא איז אין סימן שפ"ו, וואס איז סך הכל דא פיר סעיפים, איז די ממוצע פון כמעט יעדע סעיף איז 2200 ווערטער. און די ש"ך אליינס אין סימן שפ"ו האט, וואס איז פיר סעיפים, האט ער 8700 ווערטער. דאס איז נאר וואס האט גורס געווען די קונטרס. שטעלט זיך פאר ווי לאנג די קונטרס זאל ווען געווען ווען די ש"ך וואלט יא אריינגעלייגט זיין קונטרס. דאס איז א שיינע זאך אין די זייט. על כל פנים איז גמור די ש"ך די ש"ך יא okay. איז יעצט צוריק צו אונזער סוגיא, צוריק צו אונזער סוגיא א רגע, צוריק צו אונזער סוגיא, איז די דא אין די סוגיא איז האט מען דא אין די סוגיא איז בעצם איז די דא אין די סוגיא שאלה וויאזוי צו לערנען די סוגיא, אויב מ'לערנט די סוגיא אז ס'גייט צום דין דיני גמור, יא, ס'גייט די שיטה פון רבה צו דיני גמור, יא, איז קודם כל לויט די ראשונים וואס האלטן אז וואס דא א חילוק פון גרמא גרמי, וועסטו מוזן מסביר זיין ביי אונז אין די סוגיא האט עס ממלא געווען אלע תנאים פון דין דגרמי. ס'איז נישט אזא דבר פשוט, יא, ס'איז נישט אזא דבר פשוט, ס'האט טאקע ממלא געווען אלע תנאים צו נישט, מ'דארף עס דן זיין, מ'קען דן זיין די שאלה, okay? איז אויב מ'האלט ס'איז נישט קיין נפקא מינה, איז דער רשב"ם אליינס האלט אז ס'איז דא א חילוק פון גרמא גרמי, ממילא try ט ער צו מסביר פארוואס דא איז עס גרמי און נישט גרמא. יא, אויב מ'גייט אז any גרמא גרמי איז מחויב, איז עס אסאך easier, אסאך easier. דעמאלטס דארפסטו נישט גיין זאגן אז ס'האט יא גע reach ט די תנאים, נישט גע reach ט די תנאים, נישטא קיין תנאים. Any זאך וואס איז נישט דירעקט איז גרמא גרמי וואס לויט ר' מאיר מחייב, יא, איז איין זאך. טאמער עס האלטן אז וואס האט נישט גע reach ט די תנאים, יא, איז און עס האלטן אז וואס אז דא קען מען נישט מחייב זיין אלס גרמא גרמי, עסטו מוזן מחייב זיין אלס וואס? אזוי די ערשטע פשט אין רשב"ם איז דא נישט חיוב קיין גרמא גרמי, דא איז בעצם דא א חיוב, בעצם א חיוב. אבער וואס איז די פשט אין די ערשטע פשט אין רשב"ם? בעצם לכאורה מיינט רשב"ם סוף וואס תוס' זאגט צום סוף, אז ס'איז דא נאך א מהלך ווי צו מסביר זיין פשט, תוס' ברענגט אראפ נאך א מהלך דא ביי אונז צו מסביר זיין אז די גמרא גייט דא אפילו מאן דאמר וואס האלט אז וואס, אז די פשט אז די פשט א פשט אין סוגיא איז אז דא דא נאך א זאך, חוץ פון גרמא גרמי איז דא דבר הגורם לממון, דבר הגורם לממון ווייסט דאך פון רבי שמעון אז קדשים שחייב באחריות עפעס מזיק איז וויבאלד איך דארף צושטעלן א צווייטע יא איז דבר הגורם לממון כממון דמי, א זאך וואס generate צו מיר געלט איז כממון דמי, און ממילא דען הגם נארמאל ווייסט מען דאך אז וואס אונז פסק'ען נישט ווי רבי שמעון, יעצט מ'קען ווען זאגן פשט אין די מש אז פשט אין די מימרא די מימרא גייט לויט רבי שמעון, לויט דעם האסט נישט דארפסט נישט צוקומען צו גרמי און גרמא. האסטו מסביר געווען מיט דיין, ס'מיינט א דבר הגורם לממון, ווייל די שטיין איז אים יעצט, ווייל יעצט ווען האבנדיג די שטיין פארשפארט ער זיך צו דארפן באצאלן די חיטים אנשטאטס אין דעם. אבער איינס פסק'ענען לויט ר' מאיר אז אונז פסק'נט דאך נישט אזוי, איז די debate לכאורה אין די ראשונים איז וואס איז מביא אין די ראשונים איז אז דא קען זיין אפילו די רבנן זענען מודה זיין ס'איז יא כממון דמי, פארוואס? ווייל די חכמים רעדן גזל חמץ עובר על הפתח, וואס נאר פאר די גזלן איז ווערד געלט, פאר יעדע איינעם איז עס עפר וואס איז לגבי אלע מענטשן, נאר פאר די גזלן אליינס וואס איז דא א דין פון ריש לכל לפניך איז עס ווערד, אויף דעם איז די שאלה איז אז אונז פסק'נען אז דאס הייסט נישט קיין ממון, אבער טאמער א זאך וואס איז פאר יעדעם איינעם ווערד געלט, יא, פאר יעדעם איינעם איז ווערד געלט, יעדער איינער איז ווערד געלט, נישט דווקא פאר די גזלן, יא, פאר יעדעם איינעם איז ווערד געלט, איז דעמאלטס קען זיין אז אנדערש, און דעמאלטס קען זיין אז למשל ווי ביי אונז אין די סוגיא, איז דעמאלטס קען זיין אז אנדערש אז וואס אז דעמאלטס איז יעדער מסכים אז דבר הגורם לממון כממון דמי. די ריב"ם אין תוס' דינגט זיך, אבער פשט איז די ריב"ם האט געהאלטן זעט אויס אז צו קענען הייסן ממון דארף זיין א זאך וואס גיבט אליינס שימושים, דאס אליינס אז וואס אז איך קען פארדינען געלט אפילו יעדער קען פארדינען געלט ווייטער באלאנגט עס נישט מער ווי לויט ר' שמעון ס'האלט אז א דבר הגורם לממון איז מחייב, אבער אויב מ'האלט נישט ווי ר' שמעון דארף עס הייסן אליינס געלט, אליינס געלט איז נישט גענוג אז יעדע איינער קען פארדינען געלט דערפון, ס'דארף זיין אז וואס אז די זאך אליינס גיבט שימושים, שימושים גיבט נישט די זאך אליינס, okay? למשל די רמב"ם שיטה איז. די רמב ם שיטה איז אז די רמב ם האלט אז למעשה בחייו דינא דגרמי איז נאר ווען מען איז מתכוון להזיק. איז די פשטות זאגט דער אבן העזל רבי איסר זלמן פרק ח' הלכות מכירה, די רמב ם מוז מסביר זיין אז די חיוב דא איז מעיקר הדין, ווייל אויב נישט שטייט נישט דא קיין עקסטער תנאי, די רמב ם זאגט נישט קיין עקסטער תנאי ביי אונז אין די סוגיא רעדט מען ווען געווען מתכוון להזיק. אקעי? סאו דא וויל איך דא אבער אזוי ווי האבן גערעדט אביסל פון די נקודה פון גרמא גרמי, איך וויל דא צולייגן א. מתכוון להזיק, מתכוון צו טון וואס ער טוט. ניין, מתכוון להזיק, יא. לאמיר שוין לאמיר שוין מסביר זיין, מ'רעדט יעצט אויף די חיוב פון היזק, יא? יעצט איך וויל דא מסביר זיין. מתכוון להזיק, וואס איז שווער צו פארשטיין? מתכוון להזיק, אקעי לאמיר דא מסביר זיין די ערשטע נקודה, איך וועל שוין צוריק קומען. ניין, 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 ניין. אויב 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 זיין כוונת הבורא געווען למשל צוצוהעלפן יענעם, ער האט געמיינט ער האט געמיינט ער העלפט יענעם, יא? לויט די אויב די חיוב וואלט געווען דא אלס גרמי וואלט די רמב ם נישט געזיין זיין חייב. אזוי היות די רמב ם דערמאנט נישט די תנאי, מוז זיין די רמב ם געהאלטן חיוב מעיקר דדינא, אקעי? אקעי, יעצט וויל איך דא אויסרעדן א נקודה דא וואס וואס אביסל מער מסביר זיין אביסל די גאנצע שמועס. די אמת איז, ס'האט מען גערעדט אז גרמא איז פטור, ס'האט מען גערעדט אז ס'קען זיין לויט שיטת רש י איז דער וואס האלט גרמא איז פטור גרמי אויך פטור, יא האט מען גערעדט שוין געזאגט די הבחנות אין גרמי און גרמא. סאו, איך גיי צוריק צו די שמועס וואס מ'האט שוין כמה פעמים געהאט, יא, אונז האבן אמאל געהאט די ענין אז גרמא איז פטור, לכאורה א זאך שווער צו פארשטיין, שווער צו פארשטיין וואס גרמא איז פטור, און אויב מיר נוצן גרמא פטור נאר דירעקט לויט די תנאים, איז זייער שווער, זיכער אין די היינטיגע וועלט, צו קענען מחייב זיין מענטשן, מ'קען כמעט יעדעס מאל קענסטו זאגן אז ס'הייסט נישט ממש דירעקט, און ממילא, וואס? אלץ איז מופשט היינט. עקזעקטלי, ממילא, און אויך, אויך די עיקר שאלה איז פארוואס זאל גרמא זיין פטור? פארוואס זאל זיין פטור? אז דו ביסט קלאר דו וואס האסט צוגעשטעלט די זאך, פארוואס זאל זיין פטור? וואס איז זיין די געדאנק? וואס וואס איז די געדאנק אז פארוואס זאל גרמא זיין פטור? יא וואס איז די וואס איז די זאך? זאגט אמאל אז אז די היינטיגע דיינים האט אמאל רבי אהרן ליכטנשטיין זיין ספר אויף אויף דינא דגרמי זאגט ער אז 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 א חילול השם אויב מען נישט אויב מען וועט נישט אוועקשטעלן היינט א תקנה אז די דיינים זאלן אוועקשטעלן אז מען יא מחייב ווייל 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 זיכער בדיני עכו"ם נישט דא אזא הלכה. ר' אשר ווייס לאט ר' אשר ווייס אין זיין תשובות מנחת אשר איז ער מתיר צו גיין אין קאורט ווען ס'קומט דינא דגרמא אפילו נארמאל איז ער נישט מתיר אבער דא איז ער מתיר. איך קען נישט קיין שיעור ר' אשר ווייס איך זאג דיר נאר וואס ער טוט אקעי. ער זאגט ר' אשר ווייס יא. יעצט למעשה וויל איך דא וויל איך דא זאגן אביסל אביסל אנדערש ווי זיי אקעי. איך וויל יא מסביר זיין פארוואס גרמא איז פטור, און שוין גרויסע תורות, אבער איך וויל עס נאר מסביר זיין אביסל וואו ס'קומט. קודם כל, שוין אמאל גערעדט דערפון, און ס'איז וויכטיג ארויסצוברענגען די נקודה, ווייל דעמאלטס ווייזט זיך עס אויף א געוויסע זאך. יא. די שאלה איז פארוואס זאל גרמא זיין פטור? די תירוץ איז קודם כל, אז ס'נישט אזוי ווי חזל האבן דן געווען דינים פון היזק און געזאגט, אונז האלט מיר אז וואס זאל גרמא זיין פטור סתם אין די וועלט אריין. סתם א סתם א כלל שרירתי, עפעס א זאך וואס, ווייל למשל, כ'געב א דוגמא, פארוואס זאג איך די נקודה, ווייל למשל, אזוי ווי די חתם סופר, די חתם סופר אין תשובות אין אורח חיים אין חלק א' סימן ר"ח, די באקאנטע תשובות אין מהר"ץ חיות, איז ווען ער רעדט פון די זאכן, ער רעדט לגבי היזק שאינו ניכר, אבער די זעלבע זאך גרמא בעצם, ווייל עס איז די זעלבע, זיי האבן די קושיא, האבן די זעלבע קושיא ביי די צוויי זאכן, און זאגט ער אז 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 אמת איז זאגט ער אז זאגט ער היזק שאינו ניכר, חלילה צו זאגן אז עס איז מותר, וכי דרכי נועם, ניין, אבער וואס דען, ס'איז נישט בכלל משפטי התורה, ס'ליגט אין די דינים פון די מלך און סנהדרין וואס זיי דארפן מתקן זיין תקנות, יא, דער ר"ן, דער ר"ן, דאס איז דער ר"ן, יא, פארוואס, ווייל די חידוש פון חתם סופר, די חידוש פון חתם סופר, זיין סופר וואס, וואס ווייס איך ווער דער חתם סופר איז געווען, איז האט ער נישט געקענט לעבן מיט דעם קאמפארטעבל אז ס'איז נישט מחויב ביי די זאכן, זאגט ער יא, ס'איז דא א זאך, זיי האבן דאך שמועס כמה פעמים, ס'איז דא די משפטי התורה, ס'איז דא די צדק האמיתי, נאך דא די הסדרים צווישן בני אדם, די תשובות הר"ן, און דאס וועט באלאנגען טאקע, ס'איז א גרויסע דורכגעצויגן דאס באקומען, אזוי זאגט דאך, אזוי זאגט חתם סופר, איך וויל ארויסברענגען, אזוי זאגט דאך חתם סופר, סופר אין גיטין שטעלט זיך שוין ביי די סוגיא פון היזק שאינו ניכר, פארוואס זאל זיין פטור, וואס זאל זיין פשט, און ער דרשנ'ט אליינס א פסוק, און פשט איז ווייל ער וויל עס זען אין פסוק, אקעי דאס איז תורה, אבער אין הכי נמי, דיני המלך מיט דיני הסנהדרין, עס דארף זיין א חיוב, אקעי, שוין, אבער למעשה, איך וויל נאר ארויסברענגען אז דא איז דא א קושי, דא איז דא א קושי אין די זאך, אבער וויל איך יעצט מסביר זיין אז בעצם איז עס בעצם נישט אזא גרויסע קושי די גאנצע ענין, די גאנצע בכלל נישט קיין גרויסע קושי לפי עניות דעתי, און קודם כל וויל איך ארויסברענגען אזוי, מען דארף מען דארף פארשטיין אז אז די די מושג בכלל אז אומדירעקטע נזקים וואס איז נישט ממש דירעקט איז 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 מען נישט מחייב, איז א מושג וואס איז א אנגענומענע מושג אין די תקופה פון חזל איז געווען גאר גאר א אנגענומענע מושג, און באמת אין די Roman law הייסט עס lex Aquilia, עס איז AQUILIA, יא, בעצם דאס מיינט עס, מיינט צו זאגן וואס? אז א אומדירעקטע נזק, אזוי ווי די ווערטער גרמא בנזיקין פטור, פונקט אזוי דא די, פונקט אזוי די הלכה, גרמא בנזיקין פטור, פונקט אזוי דא די law, גרמא בנזיקין איז פטור, ערשט אפאר הונדערט יאר שפעטער, נאכדעם וואס וואס בשנת צווישן די יארן פון 483, 565 לספירת הנוצרים, וואס אפאר הונדערט יאר שפעטער, וואס איז צייטן פון אמוראים בעצם, אדער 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 אנפאנג תקנות, אבער בקיצור אמוראים דרבנן סבראי, בקיצור אין יענע תקופה איז דעמאלטס דעמאלטס איז דעמאלטס איז דא די קייזער יוסטיניאנוס די ערשטע וואס וואס ער האט מסדר געווען די laws, דעמאלטס זעט מען שוין אז ניין אז ס'דא אסאך פעלער וואס מ'איז יא מחייב יא מחייב ביי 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 גרמא. איז בעצם אין א געוויסע וועג מיין איך שוין די אזוי ווי אסאך מיין נישט די חזל האבן גענומען פון די גוים דאס איז בכלל נישט מיין point, מיין point ארויסצוברענגען איז אז ס'איז אנגענומען ביי בני אדם איז געווען אנגענומען געוויסע תקופה מסוימת דאס די זאך ביי ביי משפטנים אין די גאנצע וועלט א גרמא פטור, און שפעטער האט זיך געטוישט און מ'האט געהאלטן אויס אז ס'דא פעלער מ'דארף יא מחייב זיין. יא די די על כל פנים איך וויל ארויסברענגען נישט מנהג המקום האט מען געהאט אין די משנה ווען מ'האט דיעלס און מכירה, אונז רעדן דא פון מזיק זיין, okay? איך וויל נישט צושטעלן יעדע, אוודאי האט עס שייכות זאכן, אבער די ווארט הכל כמנהג רעדט מען ווען מכירה, אונז רעדן יעצט פון מזיק זיין, אונז רעדן א זאך וואס שטייט יא אין די תורה, תורה זאגט אז א מענטש איז יענעם מזיק און מחייב, יא? אבער איך וויל נאר ארויסברענגען די נקודה אז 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 ס'איז וויכטיג ארויסצוברענגען אז ווען מ'זאגט אז די חתם סופר זאגט וואס איז דיין סברה פון אזא מין זאך, זאג איך, חתם סופר'ס קשיא איז נישט אזא קשיא, און סופר'ס תירוץ איז זיכער נישט אמת, ווייל די תירוץ פון סופר איז אז אין הכי נמי, לויט די משפטי המלך וסנהדרין וועט מען זיין זיין חייב, יא? סנהדרין מיינט זאגן אז ראשונים האלטן די רשב"א תשובת הרשב"א האלט איך אז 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 מכה ועונשין שלא מן הדין איז אויך מכח מלך יא דאס איז דאך די תשובת הרשב"א איז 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 ס'איז קלאר אז די אז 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 ס'איז נישט אזוי פארוואס ווייל די משפטי המלך פון דעמאלטס איז אויך געווען אזוי ווי די גמרא די גמרא איז גארנישט אנדערש פון די משפטי המלך יא גארנישט אה so וואס איז פשט? תירוץ איז so איך וויל נאר ברענגען וואס איז די פשט וואס איז פשט אין די גאנצע זאך יא איז פשט אזוי. ס'איז קלאר אז די ענין פון cause און effect יא, צו קענען וויסן וואס איז א זאך וואס וואס איז זייער א tricky זאך, זייער א זייער א tricky זאך יא, ווייל בעצם ס'איז קלאר אז אפילו אזוי ס'האט גארנישט ס'איז א פשוט'ע זאך מסורה אזוי ווי כ'האב יעצט געוויזן סיי ביי סיי ביי אונז להבדיל משפט הכללי די זעלבע זאך, און אפילו עד היום הזה היינט וויל איך ארויסברענגען מ'קען. אויב א מענטש זאל זיין מחיוב פאר יעדע זאך וואס ער איז די cause, איז קודם כל אין לדבר סוף, ס'איז ממש אין לדבר סוף, ווייסט דא זאכן וואס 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 דו קענסט זאגן, מיט דעם וואס איך בין אריין אין א elevator, האב איך אויפגענומען די elevator, און די מעשה וואס איז געשען איז, אז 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 יעצט די elevator איז פארנומען מיט מיך, איז געווען איינער וואס האט געכאפט א heart attack, און ווען ווען די elevator איז געווען ליידיג וואלטן די וואלטן די emergency service געקענט גלייך אריינגיין, און מיינער וואלט געקענט יענעם ראטעווען, למעשה האב איך יעצט יענעם געהארגעט, בגרימתי האב איך יעצט געמאכט אים געהארגעט, יא. אדער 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 ווייסט נאך כהנה וכהנה די עצם די עצם זאך איך זיץ דא בין איך גורם global warming מיט די עצם מאכן global warming בין איך קיצור ס'איז אין לדבר סוף א רגע לאמיר זאגן ס'איז אין לדבר סוף ס'איז אין לדבר סוף ס'איז אין לדבר סוף ס'איז נישט שייך מילא די עצם נקודה אז חזל זאגן ניין אז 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 נישט יעדע זאך וואס דו ביסט א גורם יא אז דו ביסט א גורם יא זאלסטו זיין מחיוב יא און ס'זאל זיין אוועקגעשטעלט א געוויסע כלל אז ס'דארף זיין א דירעקטע מעשה מזיק בידיים איז בכלל נישט קיין דבר וואס איז נישט מובן מסברא. ס'דארף זיין אזא קאטעגאריע, ס'מוז זיין אזא זאך, ס'מוז זיין אזא זאך, ס'מוז זיין אזא מין קאטעגאריע, ווייל נישט אין לדבר סוף, נישט אין לדבר סוף, ס'איז ממש אין לדבר סוף, ס'איז אין לדבר סוף, יעדע איינער למעשה איז תורם פול מיט causes פאר זאכן וואס אליינס ווייסט אפילו נישט, ער ווייסט אפילו נישט, אונז זעמיר causes אזויפיל זאכן וואס אונז ווייסט מען נישט, אזויפיל events וואס מיר ווייסן נישט, יא. איז איז so וואס יא? וואס יא? מיינען מוז מען אוועקשטעלן כללים, יא מוז מען אוועקשטעלן כללים, מוז מען אוועקשטעלן אז וואס אז גרמא מנזיקין איז פטור, okay? יעצט יעצט און באמת צום סוף צום סוף וויל איך ארויסברענגען, צום סוף וועט קיינמאל נישט זיין די שאלה צו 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 די שאלה וועט אייביג מוזן ווערן צום סוף א שאלה וויל איך ארויסברענגען, א שאלה פון normative, ס'וועט קיינמאל נישט זיין די שאלה וואס האט וואס האט גע cause ט דאס, ווייסט פארוואס? ווייל כמעט אייביג קען מען צוריק גיין צו טויזענטער סיבות ראשונות און דיך מאכן א מחותן, לויט די לויט די שיטת הגמרא ווען ס'איז דא ריבוי חייבים, ס'טייטש עס איז דא צוויי מענטשן וואס קענען זיין מחיוב, ליכא שלומי האי משתלם האי, וועט א מענטש זיין מחיוב אויף יעדע זאך א גאנצן טאג, ס'איז פשוט נישט מעגליך אנדערש, so די point איז קיינמאל וועט נישט שאלה נישט זיין קיין שאלה צו X האט גע cause ט Y צו Y האט גע cause ט X צו נישט, די שאלה וועט נאר זיין א אנדערע שאלה, די שאלה וועט אייביג זיין א שאלה. עס דארף זיין א normative שאלה, די פשט איז א normative שאלה מיינט צו זאגן עס דארף זיין א שאלה צו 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 נארמאטיווערהייט צו ווילן ווילן אונז זאגן אז דאס מייחס זיין צו יענעם צו נישט, יא דאס איז בעצם די שאלה, יא למשל דער רמב"ם זאגט אז דיני גמרא איז נאר חייב מתכוון להזיק, איז וואס פשט אין די רמב"ם? אויבן אויף וואס פשט אין די רמב"ם פארוואס נאר מתכוון להזיק? אבער די רמב"ם מאכט זייער אסאך sense, כ'פארשטיי נישט, די כוונה נישט כוונה מאכט אויס? אויב דו קוקסט אן intrinsically די זאך, האט ער האט ער געמאכט נישט, איז ער א cause נישט קיין cause. אבער תירוץ איז זייער פשוט, יעדער איינער פארשטייט אליינס יא, אז לאמיר זאגן דא דא. תיקל דוגמא, איך ווייס איך טראכט א דוגמא, א מענטש גייט, ער געט זיך א, ס'דא א הייוועי און ער געט זיך אינמיטן מאכט ער א, ער געט זיך א שטעל אפ, נאכדעם נאכדעם האט זיך אפגעשטעלט האט די נעקסטע קאר האט ער געטריגערט די נעקסטע קאר האט אריין געקרעשט אין אים, און נאכדעם די נעקסטע קאר די נעקסטע קאר, סוף האט זיך איבערגעדרייט אן אמבולאנס וואס איז געלעגן א קראנקע מענטש און יענער געהארגעט געווארן, יא? סאו יעדער פארשטייט אליינס אז טאמער למשל זאגן אז דער מענטש האט עס מתכנן געווען מראש, ער האט געפלאנט, פארשטייט יעדער איינער אז דעמאלטס זאל מען, דעמאלטס איז א סיבה צו זאגן אז וואס, אים יא אנצוקוקען, יא זאגן אז וואס, אז ער איז, ער איז די גורם פון די זאך. יעדער קען פארשטיין אז וואס, אויב, אויב ער האט עס נישט אינזין געהאט, זאל מען עס נישט קאנעקטן צו אים, יא. דאס וויל איך ארויסברענגען, ווייל עס איז נישט קיין זאכן פון במציאות, במציאות הדברים, יעדער איינס קאנעקטעד פול מיט זאכן, אבער עס גייט נאכנישט זיין גענוג זיי זאלן וועלן מחייב זיין די מענטשן, יא. סאו בעצם וויל איך ארויסברענגען, די איידיע פון גרמא לנזיקין פטור איז זייער א פשוטע איידיע, ס'איז זייער א פשוטע איידיע, און דאס איז געווען די געדאנק. סאו וואס דען? וואס דען? ווען ער אנפאנגט צו ווערן אז דא פעלער, זייער פשוטע זאך, וויל איך ארויסברענגען א געוויסע נקודה, וואס וואס איך זאג עס יעצט אין א ברייטערע פיקטשער די זאך, יא? די פשט אזוי, די פשט איז אז מען דארף פארשטיין אז טעקנאלעדזשי, בכלל איז טעקנאלעדזשי אפילו אין די צייטן פון די אמאליגע וועלט, יא? טעקנאלעדזשי איז זיך גאנצע צייט מתקדם, יא? סאו אין די אור אלטע וועלט, איך געב נאר א משל, אין די אלטע וועלט, יא? וויאזוי וויאזוי שלאגן זיך מענטשן? מיט א חרב מיט א סכין, פון דעם שלאגט מען זיך מענטשן, מיט א מעסער און מיט א, יא מיט א מעסער מיט דאס. יעצט יעצט ווען א יעצט ווען א ווען א מענטש ווען א מענטש ווען א מענטש ווען א מענטש ווען א ווען א מענטש הרג'עט יענעם, יא, אין אמאליגע אין אמאליגע וועלט האט ער אים געקוקט אין די אויגן, האט אים האט אים געהרג'עט, יא. יעצט וויפיל געווען? וויפיל געווען די מערסטע וואס געקענט הרג'ענען פון דערווייטענס? איך ווייס מיט א חץ מיט א קשת, וויפיל וויפיל איז עס? דרייסיג מעטער, פערציג מעטער, נישט וויפיל מער, יא, ס'נישט דא מער, יא. און דאס איז געווען דרך אגב אמת ביז די ערשטע וועלט קריג, ביז די ערשטע וועלט קריג איז געווען אמת, נישט געווען אזוי. סיוויל וואר איז שוין געוועזן. דאס איז געווען אמת. בסדר, אבער זייער א שווער, די ערשטע וועלט קריג די מאסט סאפיסטיקעיטעד, ערשטע מאסט סאפיסטיקעיטעד מלחמה, אקעי, נישט קיין היסטאריען פון מלחמות אבער איך רעד דיך יעצט, יואלי, איך מיין אזוי, ניין? שוין ווער פאר דעם, די ווארס זענען געפירט געווארן אין דעם מין אופן ביז די ערשטע וועלט קריג, וואס זאגסטו יעצט? אקעי, יעצט, ביז דעמאלטס האט מען זיך עיקר געשלאגן מיט מעסערס, מען האט זיך געשלאגן מיט מעסערס, דאס האט מען זיך עיקר געשלאגן מיט מעסערס, יא? יעצט היינטיגע צייטן נישטא קיין איין ארמי בדרך כלל וואס נוצט א מעסער, נאר אין זייער רעיר קעיסעס, יא? אבער בדרך כלל מען פירט נישט, לאזטס מיר אויסרעדן א מינוט, נישטא קיין ארמי וואס נוצט א מעסער, יא? היינט, יא? הרג'ט מען פון דערווייטענס פון הונדערטער מעטער, מען זיצט מען זיצט מען קען זיצן מיט די קאמפיוטער יא, און מען געבט א דריק יא, סאו די פוינט איז וואס איך וויל בעיקר וואס וויל איך ארויסברענגען מיט דעם, וואס וויל איך ארויסברענגען? איך וויל ארויסברענגען איז אז מען דארף פארשטיין סיבתיות ווען אונז רעדן מיר צו איך מיט די קאוז יא, און צו ס'איז דירעקט צו אומדירעקט יא, איז זאכן זענען יחסים, ס'איז יחסים, ס'איז נישט קיין זאך, ס'ווענדט זיך אין יעדע תקופה יעדע זאך, אמאליגע צייטן איז געווען איז דא אזא מין בליק, ווען טעכנאלאגיע ווערט מער, פארשטייט זיך אליינס אז איך דריק ענטער אויף א קאמפיוטער, יעצט אין די צייטן פון חזל וואלט עס זיכער געהייסן, וואלט מען זיכער געזאגט ס'הייסט גרמא, ווייל אזא מין זאך, ס'איז אזוי ווייט, אזוי ווייט פון די זירת הפשע, יא, ס'איז אזוי ווייט פון די קריים סין, יא, אבער אבער אין היינטיגע צייטן וועט יעדער פארשטיין, אוודאי ס'איז דירעקט, יא, וואס דען אין לך דירעקט גדול מזה, סאו איך זאג ס'איז יחסי, ס'איז יחסי צו יעדע תקופה יעדע צייט, סאו ממילא זאג איך אז. אין הכי נמי, אוודאי בין איך מסכים וואס רבי אהרן ליכטנשטיין זאגט אז ס'איז א חילול השם, אבער נישט ווייל מ'דארף מאכן עפעס א תקנה כאילו אזוי ווי חתם סופר, די, ניין, גארנישט פון דעם, מ'דארף נאר פשוט מפרש זיין אנדערש די כללים, ס'איז נישט, מ'קען נישט האבן די זעלבע כללים וואס איז געווען פאר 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 די זעלבע כללים פון אמאל צו די זעלבע כללים פון היינט, אייביג טוישט זיך עס, און בעצם זאג איך ס'האט זיך געטוישט זעט אין די גמרא אליינס. אזוי ווי מ'זעט אין די מ'זעט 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 אין די וועלט אויך, ס'איז געווען אמאל האט מען גאנצן געפטר'ט, נאך האט מען געזען אז ניין עס איז דא זאכן וואס איז שוין מער דירעקט, יא דאס איז די, האב איך געוואלט געבן א שטיקל אווערוויו אביסל וויאזוי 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 מ'קוקט אין די וויאזוי מ'קוקט אין די סוגיא. למעשה, יא מיר בלייבן מיט דעם יעצט, אקעי זייט געזונט, הצלחה רבה, כ'בין דורכגעפארן נעכטן.